Ketemu lagi dengan gue, Ino Motovlog. Di sini ada Kabau Motovlog, ada Bos Gadang, Mosan Mori, udah telat gara-gara hujan. Tuh yang pakai HJC, baru ambil HJC. Dua helm. Dua helm. Kalau ditotalin ya bisa lah ya beli Pajero satu ya. Yap, di sini lumayan rame Sunmorinya. Sekarang kita mau ke Malalak, tapi gue cukup sampai Simpang Lubuk Aluang. Yap, kita akan start dan sekarang sudah hampir pukul 8. Yap, kita start. Karena hujan. Ya, kalau enggak, udah cornering-cornering kita. Ya. Gimana Pak RT? Pak RT Malalak ini? Pakai acara penyambutan? Pakai karpet merah. Iya. Mantap. Mana, Bang? Belakang. Kok? Eh, awak di belakang Aldo ko maratai, Bang. Asik. Om tangah, Om. Hah? Om mah induak mah. Iyo, iyo, iyo. Ko mode patang tu lo. Nyo induak, inyo lo balakang. Lah putuih awak duo je tiko, weh. Iyo. Woi, ngeri. Oh, iya, iya. Wah, ha. Urang ka Malalak nyo pai bawa cewek. Eh, tu samo lo mode Faldo nampak tak? Tu dak candu jadi doh. Iyo. Panek mai diangan wak duit yo. Ambo lo kalah sepeda. Ah, lambek datang tu. Oh, mati kamera, Pak. Oh, iya. Iyo, habis baterai. Iyo. Habis baterai. Ah, ndak jadi ngerekam. Ah, sudahlah. Motor tak lama lai. Sampai habis lah ya, Di. Sampai habis. Sampai habis lah rekam. Daripado ndak punyo bahan, Wak, kan? Iyo. Onde, awak rel kereta awak agak trauma, stek lewat-lewatnya. Pasti slip kan? Iyo, apo lai nan di apo tu, Bang? Nan di Lubuak Buayo samo di Tabiang tu, ah. Itu banyak urang korban, Bang. Kalau ndak awak ambiak apo mah, ndak awak ambiak horizontal mah, ndak potong luruih, ah, tu tajilapak dia. Iduang awak tagayang-gayang. Oh, manggas urang ko, matilah, ban den licin. Yo, ban licin tu. Antik mah. Ustaz helm babanyak, ban sudah kan. Iya. Ah, mulai. Masa iyo, helm gagah, ban standar tu ni, man. Aduh. Aja lah, Wak, Wak, aja mau bali ban. Tinggal bali se mah. Yo piti bangka, Ustaz. Walah, urang manggas lah. Yo, urang muko tu hilang. Oke, oke. Oke, Pak, thank you. Kosong, kosong, potong taruih, kosong. Hah? Kosong, kosong. Oh. Kosong, taruih lah, taruih lah. Taruih lah. Taruih? Taruih, taruih, ado tu, lantak, lantak, lantak. Eh, kalau itu ndak talok malantak, Dom. Cukuik anak alai sana malantak, Wak, eh. Alai yo matang dia. Ayo. Nah, kosong, kosong, kosong. Lewat, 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 lewat. Ah, di mungko tu cek le, Bang, ah. Takuik lo rel kereta yang itu, ah, tu. Eh, awak lah pian tu, Bang. Awak trauma, tinggi nah jaraknyo jo jalan. Ondeh, enak. Awak pakai Scoopy mah, luruih ya, Scoopy tu saluruih rel. Mamalintang. Iyo, mamalintang, suang. Ah, mode ko, ah, biasonyo turun aspal ko, biasonyo kalau pas mode ko keadaan ko. Turun aspal, ah. Turun aspal baru panjek aspal tu liak. Kalau ndak, tajilapa dia. Woi. Sampai Lubuk Alung ya, Bang? Iyo. Ya, aku sampai main doang, Bang. Ya? Ya, tu. Oh. Itu dulu, dulu, tak ada. Dulu kan namanya SMEA, Bang. Ya. Ya. Sampai main wak lu mah. Atau iyo. Caliak ah tu, caliak ladies. Hah? Tak ado urang lah. Nyo galak, tak ado urang. Nyo galak. Tak ado urang tu aja. Aduh. Evan dari mana tu? Oke, oke. Mangko dulu malasai samo tu, ah. Hah? Samo aia apo dah? Heboh, eh? Heboh. Mantak basah baju aja. Iyo, kanai lu kawan sajo. Ah, tali tapuak tali tu. Tali, iya. Wah. Weh, bangsat. Pantak ampia lo kan, Om. Bacepat gadang ni lah tu, yo. Dah mesti lah. Bende mak, barambun kacau ah. Tengok yo lah. Ranggangan, Cek. Yo, awak ko ranggangan ah. Awak je ranggangan, Cek, Pak. Tak ado rambun dia. Ranggang bana, Bang Alki? Apa, Bang? Ya, tu. Sajo ranggang bana. Di, nyo bantai lo lapek, di. Ndak bisa dah, nanti ka. Ah, ndak bisa tu, cek Bang Pino kan. Ah, hari hujan, hari hujan. Oh, lapek, kawan. Kita siko lah ya? Siko kosong ah? Ko, muko ko kosong ah? Ko kosong ah? Rupo. Ah, cari kosong-kosongan, Pak. Oh, ya. Rupo. Bang Dul minta surang. Lebat dia, bro. Bangun dulu. Lai apa rami urang situ? Lai rami urang siko. Oke, kita mulai lagi. Sampai baterai habis untuk vlog. Bali mantel. Tak muat dah. Yo, badan pakai lamo isuak mah. Yo. Ma Bang Alki tu yang ndak connect ya? Kecek, cek, Om. Weh, intercom biaso, sambung ka sinan. Bisa? Indak, Indonesia mah. Ya, summary kali ini gue cukup sampai di Lubuk Alung saja, karena di Pariaman gue ada sedikit urusan yang sangat penting. Jadi, teman-teman Helmet Lover Sumbar yang lain lanjutkan perjalanan ke Malalak. Tapi, kita bakal ketemu lagi bersama mereka di Pariaman, karena kita, Helmet Lover Sumbar, akan berkunjung ke salah satu panti yang ada di Pariaman, yakni Panti Aisyiyah. Yuk, kita lanjut ke video berikutnya. Oke, sepertinya mereka sudah sampai di sini. Oke, kita langsung ke sana. Hai guys. Guys. Hai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu, wa may yudlil fala hadiya lahu. Sadaqallahul azim. Dari, iya, iya, insyaallah. Dari panti asuhan tu kan. Insyaallah, insyaallah. Mudah-mudahan dari situ kita bisa, oh, menambah satu, apa? Kepedulian, satu kekeluargaan dari awak-awak kan. Jadi ko, misi visinyo Helmet Motor ko, kini ko? Kami sebenarnya pelopor tertib lalu lintas, Bu. Pelopor tertib lalu lintas, dah tu gunonyo, kami apa? Cinta terhadap helmet. Oh, helm, helm, safety riding. Iya, iya, safety riding. Jadi, jadi, apalah ya, pelopor keselamatan jalan raya. Kami ko safety gitu kan. Jadi, helm tu bukan untuk sekedar pelengkap aja gitu. Betul, betul, betul. Helm tu untuk keselamatan nomor satu gitu. Iya, iya, betul. Itu bukan sekedar takut polisi aja gitu ah. Helm tu merupakan kebutuhan gitu ah. Betul. Kebutuhan bagi kita bersama gitu ah. Jazakallahu khair atas segala sumbangnya partisipasi Iko Adinda atau Ananda ya? Ya, sama sih. Adinda jo Ananda lah ya. Ananda dan Adinda lah. Adinda sadonyo yang telah berpartisipasi dan menyisihkan sebahagian hartanyo kan, buat kami di Panti Asuhan Aisyah Kota Pariaman. Mudah-mudahan nikmat niko betul-betul berkah. Berkah bagi yang menyumbang dan berkah juga bagi kami yang memakai di situ. Amin. Sekali lagi, atas nama pengurus panti asuhan dan adik-adik yang sebagian ada di siko, mengucapkan terima kasih banyak. Jazakallahu khairan kasiron. Semoga berkah. Amin. Amin. Itulah mungkin. Foto bersama, siko, Bu. Alah, alah, alah. Ya. Oke, mungkin sekian aja vlog Sunmori kali ini. Terima kasih banyak kepada teman-teman semua. Makasih banyak, Nul. Ya, Bang. Kama, Bang, lewat? Kawalan kalua aja. Oh, ndak tahu Pariaman. Kama, Pak? Sampai Jalan Gadang saja. Yang tadi? Ya. Ya, kan? Jalan jalur duo. Kan luruih, luruih. Oh, ndak lewat apo, Bang, dah? Tapi pelok jalan. Yalah, Tanul, baliak, Nul. Siap, Bang. Abang Ica Laci, Bang. Iya, iya, Bang Ica. Dan mungkin sekian saja vlog kali ini. Terima kasih. Siap, Bang. Terima kasih semuanya untuk Sunmori kali ini. Siap, Bang.